Byinshi. Kunengi kakhulu engikucabangayo, loba nje okusengqondweni yami kuyikubulawa kwabanawami abangamankazana ababili. Ngihlala ngizitshela ukuthi ngizababona ngelinye ilanga, ngaphandle kokuthi kuthiwa babhubha njalo lokuthi izidumbu zabo zasuswa engcwabeni elilabantu abanengi, kangizake ngibabone futhi. Okusengqondweni yami yikuthi ngizavuka ngelinye ilanga ngibabone. Impamvu aribyo byangumye ku mutima. Okungenza ngibakhumbule sonke isikhathi yikuthi umnawami oleminyaka eyisikhombisa lomunye owayeleminyaka emithathu lengxenye sasisonke kwenye indawo. Ngabaleka ngabatshiya ukwenzela ukuthi ngingabulawa. Lokhu kungenza ngibe lokudana okumangalisayo ngoba ngangingabavikela. Engikuzwayo yikuthi babulawa, izidumbu zabo zakhitshwa ethuneni lapho okwangcwatshwa khona abantu abanengi. Loba nje ngingelaqiniso lokuthi ngangingabavikela, kuyangihlupha kakhulu ukuthi kangenelisanga ukubavikela njengomnewabo. Uko nabayeho nyuma ya jenoside. Ngangileminyaka eli-12 ngesikhathi kuphela umbhuqazwe. Kwakungelamuntu owayengangigcina. Ngazibona sengisendaweni egcina intandane ebizwa ngokuthi yi-Save Orphanage okwakulengoma commune. Ngahlala iviki eyodwa kuleyo ndawo, ngasuka labanye abambalwa ababekusimo esinjengesami, saya edolobheni leKigali lapho kwakungela muntu engimaziyo. Kubababarira ba. Ukuxola kukhulula lowo oxolelayo kulalowo oxolelweyo. Ngavuma enhliziyweni yami ukuthi kulabantu ababulala izihlobo zami engangingabazi lalabo engangibazi. Inhliziyo zethu zikhululekile loba nje ababulali laba bengacelanga ukuxolelwa yithi. Kulabanye abalokhu bengavumi ukuthi babulala izihlobo zethu. Sabaxolela ukwenzela ukuthi inhliziyo zethu zikhululeke njalo lokuthi siphile impilo engelakufuthelana. Igihugu cyiyunze. Ilizwe elilabantu abakhululekileyo lilizwe elilabantu abahlala ngokuthula langothando, kungela nkethabetshabi njalo kungakhangelelwa ukuthi ungumuntu omude kumbe umuntu omfitshane. Lilizwe lapho abantu bonke abaphiwa wonke amathuba kungela kubandlululana ngobuhlobo lobuqili. Lilizwe elilabantu abahlalisana kahle njalo elenza ukuthi basebenze ndawonye ukwenzela ukulithuthukisa.